Guys, training tayo ngayon guys ni Jason. Shout out pala dyan sa mga solid na team mga kagenggeng. Moita to, shout out. Meron na laban sa'yo dito, si Jason. I-training ko muna siya. Comment lang tol kung ano gusto mo kay pupuntahan ka namin dyan. Oh. Moita to, shout out sa'yo. Makipag-sparring sa'yo. sa'yo. Kung gusto mo makalaban, yun, pupuntahan kita dyan. Comment ka lang tol kung ano kasi idol ka nito eh, tapos gusto kanya maano talaga masubukan kung gaano kakalakas. Oh, shout out, geng. Pili mo nga pre. Yan. Okay. Ito ba nito? Bili. Oh. Bili lang. So yan. Right, good now. Shout out. Dito na nga Shout out mga kagenggeng. Good morning. Dito nga tayo ngayon kay Boy Patek. Kapatid tayo ng boxing. Porma. Nakabigaka. Yan palagi. Oo. Tapos Straight. Yan, pag straight mo, boom. Boom, yan oh. Tapos balik agad. Boom, balik. Oh, sige. boom. Oh, balik. Boom. Balik. Tawag may baba, taas. Taas lang. Balik agad. Pag nungok, pang. Oh, balik mo dito. Yan, porma. Pag yung, ako na susuntok ako. Pak. Ibabalik ko kay cover up. Pang. Yan, kasi gaganunin ka dito. Pum. Di ba, pag suntok mo, balik. Pang. Tapos huwag mong ibalik. O, kani. Oo, tapos huwag mong ibalik. Nakaganon ka lang. Suntok ka. Pang. Boom. Kung na rin. Kasi suntok ka, nakaganon, di ba? Yung pang. Tamaan ka dito. Kung na rin, nakaganon. Hindi ka matamaan. Pag ganun, pak. Tagilid sa kundi. Habang nakapuno, tagilid din. Simple lang. Yan, pag suntok. Balik ko, yan. Itagilid mo yung katawan mo. Ayun. Tapos liko di doon. Yan. Balik. At atras. Una doon, atras. Pang yan. Bante. Liko doon. Sunok. Pang. Balik. Tapos kamay, kabila. Straight. Pang. Atras doon. Ganyan. Wala doon. Straight. Pang, balik kamay. Jab. Taas kamay. Nakatas. Yan, ganyan. Porma, jab. Yan. Ibalik din. Yan ulit, pag jab. Pak. Cover mo. Taas kamay, yan. Tinan mo, pag jab ko. Pak. Nakabalik. Tapos ganun ka rin. Pak. Yan. Tama. Porma. Jab. Yan. Titik lang. Kalma. Relax. Para hindi masyado mapagod. Relax. Jab. Straight. Nice. Jab. Straight. Dalawa. Pang. Hindi una jab. Dalawa. Bang. Yun. Porma. Jab. Straight. Kailangan yung jab. Kahit gano'n pa. Tumama yun. Hilo rin yun. Diba? Jab. Yan o. Jab. Straight. Boom. Yun ang malakas. Straight. Yan pamatay. Jab. Straight. Boom. Yun ang maganda. Yan. Gagalaw. Straight. Double straight. Pang. Lapitan mo. Pang. Atras. Hindi sa laban. Oh, shout out dyan sa mga kagenggeng. Shout out. Geng. Good morning at mga kagenggeng. I love you sa